Ai le, tuni Christmas nopna thupha mimal kim tungah hong puak ing in. Tuni zingsang, December 23 ni zingsang in ah, i Topa Jesu kiang pan hong pai cidamna, lungdamna, lungnopna, tawldamna thupha Topa in hong pia ta hen ci-in masa in ah, thupha hong puak masa ing ei. Na nakpi takin ah lungdam hang in, 2024 kum, Jesu suah lungdamna Christmas pen kum dang tawh kibang het lo in ah, i lungsim tawngah Pasian lawnna, Pasian i ompihna i muh kum hi ngiat ding. Tulaitakah cina na om uh leh Topa in hong damsak ngiat ta hen. Tulaitakah lungkham na om uh leh Topa in hong lungdamsak ngiat ta hen. Haksatnate Topa in nopna tawh hong laihsak ta hen. Shadrach le Meshach le Abednego te a dingin ah meiphualpi a sa mahmah pen lampi nuam pen ah a bawlsak Topa hi zen hi. Ute naute, humpi a hat mahmah kua sungah, khawina sungah Daniel pen mun nuam penpen a a om bangin Topa in a makaih bangin tunin Topa in nang makaih ngiat ding hi ta hi. Tuni pen Pasian vangliatna mu ngiat ding hi teh. Jesu in nang a dingin ah na lamdang hong sep ni hi ngiat ding. Cina khawng na om vua leh Topa in hong damsak ngiat ding. Tuni in ah i Pasian in nang tungah na lamdang a thak hong bawl ngiat ding hi ei. Na mai-ah kong thak hong honsak ngiat ding hi ei. Pasian in hong lawnna thak hong ngahsak ngiat ding hi ei. Tuni in na kha hong dam ngiat ding, na ci hong dam ngiat ding, na lungsim hong dam ngiat ding, na tawl hong dam ngiat ding. Tulaitakah zato a om na om uh leh Topa in hong damsak ding. Thonginn a om na om uh leh Topa in hong suaktasak ding. Gam sung khawnga, khuadama, singnuai gammuala om na leh Topa in thupha hong pia in ah Topa in hong tawldamsak ding. Inn nuam penpen sungah om na om leh zong Topa in hong lawng ngiat ding. Pasian hoihna thak tuni December kha 23 ni tuni in ah America dingin ah, Asia dingin ah December 23 ni nitak, America dingin December 23 ni zingsang in ah Pasian kiang pan hong pai nopna thupha Topa in hong pia hen ci-in masa in ah, thupha hong puak masa ing in. Topa kammal khat sim ni in ah, tuni in ah Topa kammal i sim dingin ah Luka Lai Siangtho, Luka Lai Siangtho a lian 1 a neu 46 le 47 sim ni maw? Luka lian 1 a neu 46 le 47 sim ni. Tua ciangin Mary in, ka lungsim in Topa phat a, hong hon Pasian hangin ka nuam hi. Ka lungsim in Topa phat a, hong hon Pasian hangin ka nuam hi. Ka kha a lungdam hi ngiat hi tuni. Na kha a lungdam ngiat ding hi ta hi. Na tawl hong dam ngiat ding hi ta hi. Na maban kong Topa in hong honsak ngiat ding hi ta hi. Pasian vangliatna thak mu ngiat ding hi ta hi teh. Tuni na omna mun koi lai hiam Topa in hong mu hi. Bangci om na hiam Topa in hong tel hi. Na haksatna om hiam Topa in hong thei hi. Na lungkhamna om hiam Topa in hong thei hi. Na lungdamna om hiam Topa in hong thei hi. Na natna om hiam Topa in hong thei hi. Na cihmawhna om hiam Topa in hong thei hi. Hong suak ding Jesu in nang tungah na lamdang piang ngiat ding hi. Hong sem ngiat ding hi ta hi. Tuni in ah hiah, BZCC Louisville, ka zum sung panin ah Topa Kha Siangtho lawnna tungtawnin mimal kim tungah nopna thupha hong puak nuam ngiat hi ing ei. Damna thupha hong puak nuam ngiat hi ing ei. Hong suak ding Jesu in maw, tuni in ah vantung panin leitungah nang tektek a dingin, nang bekbek om le cin zong Jesu hong suak ding hi zen hi. Mi a tam mana Jesu hong suak hi lo hi. Nang bekbek om le cin Jesu hong suak ding hi mawk hi. Na pa khawng i sihna khawng lungngai ngai kei in. Na nu khawng i hong nusiatna khawng lungngai ngai kei in. Na thum, na haksatna khawng lungngai ngai lo ding. Na gentheihna khawng lungngai ngai lo ding. Vantung pan nang a dingah lungdamna thu hong puak Jesu itna thu na lungngai ngiat in. Tuni na maban kong thak hong kihong ngiat ding hi. Cinate, lungtangnate Topa in hong damsak ding hi. Sinnate Topa in hong damsak ding. Kalnate Topa in hong damsak ding. Tuapnate Topa in hong damsak ding. Tua ciang zunkhum natnate, sikhum natnate, sikhang natnate, luvai natnate, cisa natna, khuasik natna, tua ciangin a thabei natna, tua ciangin a dekgui khamte, thaguinate. Oh, Pasian in nang tungah tuni in ah, natna tuamtuam hong damsak ngiat ding. Na taksa mahmah zong Topa in hong damsak ding. Na kha hong damsak ding. Na taksa, na pumpi, na ngaihsutna, na lungsim Topa in hong damsak ding. A beisa kum tu ciang December 23 ni cianga tu a kum kipat panin ah na lungsim a na keite zong tu-in Topa in hong damsak ngiat ding hi. Na ngaihsutna khawng a zaw kei, na tha khawng a khauh thei luam le Topa in hong khauhsak ngiat ding hi. Jesu in Bawl pha dinga hong pai hi. Lam pha dinga hong pai hi. Topa in hong huh dinga hong pai hi. Kha Siangtho in nang tungah na lamdang sem ngiat ding hi. Tu kum lungdam bawl pen kum dang tawh kibang lo ding. Na nuntakna hong kilamdang ngiat ding. Kamdan tu kum in tuah sia si nge na cih leh na vangliatna Topa in na tuah phat nading hong pai ngiat ding. Ka tha nem sia na cih leh na thakhauh nadinga Jesu hong pai ngiat ding. Lungkham si nge na cih leh na lungdam nadinga Jesu hong pai ngiat ding. Lungleng si nge na cih leh na lungnop nadinga Jesu hong pai ngiat hi ta hi. Nang a dinga Jesu hong pai hi. Ute naute, tuni in ah na kha a lung a dam ding thupi hi. I kha hong lungdam photphot le maw, i khut khawng a lungdam hi ei. I kha hong lungdam photphot le maw, i khe khawng a lungdam hi ei. I kha hong lungdam photphot le maw, i ngaihsutna i bil khawng a lungdam hi ei. I mit khawng a lungdam hi ei. I kam khawng a lungdam hi ei. Na kha hong lungdam photphot le na nuntakna a buppi a hong lungdam ding hi ei. Na kha hong lungdam ding, hong lungdamsak dinga Jesu hong pai ahih manin, na kha a lungdam naknak le na khut khawngin Topa maipha zon ding khawng nuam hong sa zungzung ding. Na khe khawng tawh biakinn pai ding khawng nuam hong sa zungzung ding. Na bil khawng tawh Topa kammal ngaih ding khawng nuam sa zungzung ding. Pasian min phatna khawng na sak dingte na kam khawng zong nuam sa zungzung ding. Na mit khawng tawh Pasian vangliatna muh ding khawng zong nuam sa zungzung ding. Bang hang? Topa nang tung na lamdang sem nuam hi ven. Topa nang tungah a vangliatna hong kilangsak nuam hi ven. Ute naute, tu laiteng ka thangah mahmahna khat bang hiam cih leh, Piancil sungah Pasian in leitung nate bawl in, a bawlte hoih ei, hoih ei, hoih ei. It was good, it was good, it was good. Hoih ci. Mihing hong bawl teh a Topa phat zong hi nai kei zen veng aw. Topa lungdamsak zong hi nai kei zen veng aw. A hiang Topa in bang ci? Hoih mahmah hi. It was very good ci mawk hi. Pasian nang hong bawl lai-a hoih mahmah hong sa hi zen ahi ve. Nang tuni a hoih na kisak zawh loh hang, Topa min na phat zawh loh hang, Topa maipha na zon zawh loh hang, Topa sung na lungdam zawh zenzen loh hang, Topa nang hoih mahmah hi ci hong bawl hi zen ahi ve. Pasian tanu aw, Pasian tapa aw, Pasian nang pen a hoih mahmah hi ci a hong bawl hi zen ahi ve. Na mel khawng hoih na kisak kei leh phamawh kei, Topa in hoih hong sa hi. Na nuntakna khawng hoih na kisak zawh loh hang phamawh kei, Topa in hoih mahmah hong sa hi. Topa nang hong bawl laitakin hi na kei ci lo hi. A bangci lawmlawm ahi a ci lo hi. Bawlkhial khai ngei ci lo hi. Kisik i ngei ci lo hi. Hoih mahmah hi. It was very good ci mawk hi. Hoih mahmah ci mawk hi. Tuni na dinmun na ngaihsun in hoih na kisa hiam? Hoih na kisak kei leh zong Topa in hoih mahmah hong sa hi zen ahi ve. Hampha luai lo hiam? Topa in a hoih mahmah hong ci mawk hi ve. Nang hoih mahmah hi mawk ahi ve. Ta na neih ciangin na tate nang hong sunin hoih sa mahmah. Hoih sam ci ei maw boih, etlawm sam ci ei maw boih, nu ei ci-in ah na lung a dam ngeungau bangin Topa in maw nang ama lim le mel sun a hong bawl teh hoih hong sa ngiat hi mawk hi. Tuni in ah na lung a kham laitakin zong Topa in hoih mahmah hong sa. Na thanem laitakin Topa in hoih mahmah hong sa. Na lunggim laitakin Topa in hoih mahmah hong sa. Topa na phat zawh loh laitakin zong Topa in hoih mahmah hong sa. Na cihmawh laitak, na dangtak laitak, na gilkial laitak, na lunglen laitak, Topa kammal na ngaih zawh loh laitak, Topa ading na piakkhiat zawh loh laitak, thu na nget zawh loh laitak, na kikhop zawh loh laitak nangawn Topa in hoih mahmah hong sa hi mawk ahi ve. Tuni a hong suak ding Jesu in nang hoih mahmah hong sa. Nang hoih zo lo, a hiang hoih mahmah hong ci hi mawk. Na innkuan sung khawng na deih bang thei khol lo, na tate khawng in thu mang khol lo, ahih kei na nupa kal khawng vuah Topa sungah kipumkhat thei khol lo hi taleh Topa in hoih mahmah hi hong ci hi mawk ei guai. Tua ahih manin ah Topa in hoih mahmah hong ci mawk ei ve. Pasian in hong bawl laitakin hoih mahmah hong sa hi. Na puansilh ding, na nikten ding om lo, Topa in hoih mahmah hong sa. Na taten thu mang lo, Topa in hoih mahmah hong sa veve. Nang mahmah zong na thanem, thu ngen zo lo, Topa in hoih mahmah hong sa. Na lungkham, Topa in hoih mahmah hong sa. Cimawh, Topa in hoih mahmah hong sa. Lamet bei, Topa in hoih mahmah hong sa. Hoih mahmah hi hong ci pan nang tungah tavuan nei hi. Hoih mahmah hi hong ci pan nang tungah lunggulhna nei hi. Nang tungah sepnop nei hi. Nang tung bawlnop nei hi. Tua ahih man tuni December 23 ni-in ah Pasian in nang hong bawl teh hoih mahmah hi hong ci zen hi mawk hi. Nang hoih hi teh. Tu laitakin ah zu ngawl zo lo na hih leh Topa in hoih mahmah hong sa veve mawk. Tu laitaka khamtheih guihtheih a zang na hih leh Topa in hoih mahmah hong sa veve mawk. Tu laitaka biakinn a tung zo vet lo a thanem ngeungau na hih leh Topa in hoih mahmah hong sa veve mawk. Tu laitaka na neihsa na lamsa khawng Topa tungah a pia zo vet lo na hih leh Topa in hoih mahmah hong sa veve mawk. Hong suak ding Jesu in nang a ding a hong suak ding hi mawk hi. Na vengpa ding a hong suak ding bek hi lo hi. Na inntungpa ding bek a hong suak ding hi lo hi. Na kongpa ding bek a hong suak ding hi lo hi. Na lawmpa ding a hong suak ding hi lo hi. Nang a ding taktak a Jesu hong suak ding hi mawk hi. Tua ahih man tuni-in ah lungdam bawl message a masa dingin ka gen nop in bang hiam cih leh Pasian in nang hoih mahmah hong sa hi. Na hauh ni-in hoih mahmah cih bek hi lo. Pasian hong bawl phet lian, ama min phat hi nai lo, thungen hi nai lo, lasa hi nai lo, ama dingin a hoih a sem hi nai lo, na om himhim, na pumpi a hu sanga na om himhim dingin Topa in hoih mahmah hi. It was very good hi mawk hi. Tua hi leh Topa min i phat ciang bek a hoih maw le? Hi lo ve. Thu i nget zawh ciang bek a hoih maw le? Hi lo ve. I lawhcin ciang bek a hoih maw le? Hi lo ve. I daupai ciang bek a hoih maw le? Hi lo ve. Hu na san himhim laitaka nang pen Topa in hoih mahmah hi hong ci mawk hi. Topa in hoih hong sa hi. Mite in hoih hong sa kei, hoih hong sa phamawh kei. Topa in hoih hong sa hi. Hong bawlpa in nang hoih mahmah hong sa hi. Hoih ngiat hi teh. Na nuntakna manpha hi, limci hi cih khatna ah. Tuni-in ah Christmas message ding ka gen nop in Pasian nang hoih mahmah hong sa hi cih khatna gen nuam ing. A nihna ah, tua hong suak ding Jesu in pen maw, a it ama mite a dinga hong suak ding. Amah it mite a ding hi masa lo. Amah i it mite a dingin. Tuni nang Topa na it zo hiam? Phamawh kei. Aman hong it ahih man hong suak ding hi mawk hi. Nang Topa maipha na zong zo hiam? Phamawh kei. Aman hong it ahih man hong suak ding hi mawk hi. Nang Topa tung lungdam na ko zo hiam? Phamawh kei. Aman hong it ahih man hong suak ding hi mawk hi. Nang itna tawh amah hong suak ding hi lo. Ama hong itna tawh hong suak ding hi mawk hi. Tua ahih man tuni-in ah amah hong itna tawh amah hong suak ding mawk hi leh, ei sep ding bang ahi a? Muak ding hi mawk lo maw leh? Lungdam koh ding hi mawk lo maw leh? Gentehna in ah, na it mahmah mi khat in ah hong hopih dingin ah, lawm aw, kei pen nang kiangah hong hawh ning ei. Hong hawh sawm ing ei. Tua ni tua kha in ah hong hawh ding ka hi maw hong cih teh, hong it pa hi mawk ahih teh, nang sep ding bang, aw, nang pai ding, hong hawh ding na hih leh, ci-in na muak ding hi mawk ahi ve. Vai na dawn ding hi mawk ahi ve. Na welcome ding hi mawk ahi ve. Tua ahih man tuni-in ute naute, nang Topa it tungah Topa hong pai ding hi lo hi. Aman hong it ahih man amah hong pai ding hi mawk hi. Ei sep ding pen bang, aw, Topa hong pai in, ci-in welcome ngiat ding, muak ngiat ding, lungdam ngiat ding, angtang ngiat ding hi mawk hi. Tua dinga ei sep ding hi mawk hi. Ei sep ding tua hi mawk. Nidangin ah ka khua vuah taulengah bang thu hong piang hiam cih leh, tui hamsa lua mahmah ahih cianga, ulian hong pai khat peuhpeuh tui hong pia thei kha lecin khuazang in ah, ka laisai sa go in khuang le zam tawh, ka laisai muakin, ka lai geihna bawlin dawn kei, hong paite peuhpeuh a kua ci om lo. Aw, hihte in tui hong pia thei ding ahih khak leh ci-in ah khuazang in ah geih bawlin dawnin, kei bang tua takah kihel zel, kihel zel, kihel zel. A tawpna ah tua ka dawnte uh tung pan hong pai lo bilbel in, a dang khat panin ah tuni dong tui nuamtaka zat theih dingin hong pai. Tuni dong Pasian in na hong sem in ah, tawlpi khat sung i Kawlgam a hoih sunga Zomite in ah, ulian pipi wanji khawng sem kha in, tua sunga tui dawn ding, tuni dong tui dawn dingte tua sunga hong pai ziahziah. Dawn lai, vai ka dawn dawn laitak vua hong pia khol lo, hong pia zo khol lo hi ta leh, dawn khit pikpekte a tui tun cih taka hong tung ziahziah mawk hi. Tunin Jesu in nang hong it hi. Jesu in nang hong it hi ngiat ahi. Jesu in maw nang hong it ahih manin amah hong suak ding hi mawk hi. Nang na it hiam? Hi kei ve aw. A nang a maipha na zong nuam hiam? Hi lo. Nang na muak siam hiam? Hi ma, hi masa lo. Aman hong it ahih teh amah hong pai ding hi ta. Tuate i sep ding bang, lungdam taka muak ding, lungdam taka vaidawn ding hi mawk. Hong it a hong paite pen nungngatsan cih bang thei lo, lungdam ei ci-a muak ding bek hi mawk hi. Jesu nang a dingah hong pai ding hi ta hi. Nang a dingah hong suak ding hi ta hi. Bang hiam na lunggulh, na lunggulh thupha tawh hong tonkhawm a Jesu hong pai ding hi ta hi. Cidamna na lunggulh leh damna tawh na muak ding. Oh, hauhna na lunggulh leh na muak in. Pilna na lunggulh leh na muak in. Lungnopna na lunggulh leh na muak in. Suahtakna na lunggulh leh na muak in. Maitaina na lunggulh leh na muak in. Inn le lo na lunggulh leh zong na muak in. Mawtaw hoih na deih zong na muak in. Nasep hoih na deih leh zong na muak in. Pasal hoih na deih leh zong na muak in. Zi hoih na deih leh zong na muak in. Ta hoih na deih leh zong na muak in. Nu le pa hoih na deih leh zong na muak in. Na muak ding Jesu. Na muak Jesu nang tung nang sem ngiat ding hi mawk hi. I muakna tungtawnin Topa vangliatna i tungah a kilang ngiat ding hi mawk hi. Tua ahih man ute naute tuni in maw, Jesu in nang hong it man a hong suak ding hi. Nang na it man hi lo. Tu laitak khawngin khamtheih guihtheih zang laitak khawng zong om mai nute. Thungen zo lo khawng zong om mai nute. Dahna kahna tuak zong om mai nute. Lungkhamna tuak zong om mai nute. Haksatna tuak zong om mai nute. Leiba thangba hanga lunggim om mai nute. Zato sunga om khawng zong om mai nute. Thonginn sunga om khawng om nute. Gamsing nuai gammuala khuavot lak khawnga zanpuan gina het lo sa a ling kelhkelh a a muak zong om mai nute. Nang Jesu na muak zawh mana Jesu hong suak ding hi loin, Jesu na hong it luai man hong suak ding hi mawk hi. Jesu nang hong it lua mahmah in hong suak ding hi ta hi. Tua hong suak ding Jesu pen tuni in ah lungdam takin na muak in. Angtang takin na muak in. Pasian vangliatna na tung hong kilang ngiat ding hi mawk hi. Pasian hoihna na tung kilang ngiat ding hi mawk hi. Jesu maw, na welcome na zahzah, na muak na zahzah, nang tung na lamdang sem ding hi. Vantungmi in ah Mary tungah bang gen hiam cih leh, Mary aw, tapa na nei ding a, a min dingin Jesu kiphuak ding hi a cih teh, Mary in bang ci hiam cih leh, hi thei ken teh, piang zo ken teh, tua bang mawkmawk om thei ken teh, kei nungak siangtho hi ing, lem ken teh, mi nong telkhial in teh, mi nong mukhial in teh, tua bang mawkmawk thute hong gen nawn kei un ci-in ah heh ngaihsut peuhmah loin, aw, kei Topa nasemnu ka hi hi ci mawk ahi. Kei Topa nasemnu, I am the servant of the Lord. Kei Topa nasemnu ka hi hi. Na gen bangin piang ta hen. Na gen bangin piang ta hen. Kei Topa nasemnu ka hi hi. Pasian kammal muak ngiat. Jesu muak ngiat. Ama i tungtawnin Jesu suak hi mawk hi. Aman na muak siam kei leh nungak dang tam lua ding e. Jesu tot ding mi a ut tam lua ding e. Jesu giltawna a suak dinga mi a kipia nuam tam lua ding. Ang Mary in Jesu muak siam ngiat. Aw, kei Topa nasemnu hi veng. Na gen bangin piang ta hen o ci mawk. Hi thei ken teh ci lo. Lem ken teh ci lo. Kei cing keng ci lo. Kei pil keng ci lo. Kei siam keng ci lo. Mi nong telkhial in teh zong ci lo. Mi nong bangci muh ding ci lo. Ka veng ka pamte nong mukhial in teh ci lo. Topa, kei nangma nasemnu hi. Na gen bangin piang ta hen ci mawk hi. Jesu hong suak ding ahih manin veng le pamte muhkhelh ding khawng lungkham se kei in. Na kim na pamte hong telkhelh ding khawng lungkham se kei in. Muak in. Dawn in. Angtang takin muak in. Na lungsim khempeuh sungkhia liahliah in. Na haksatna om le zong sungkhia in. Na lungdamna om le zong sungkhia in. Na thanemna om le zong sungkhia in. Na lungkimna om le zong sungkhia in. Na gennop, na sunnopte khawng zong sung in. Midangte tunga na haksatna na gen ciangin maw, a phi ngah ngei lo ding e. Mi tung haksatna khawng gen lecin pawlkhatte in hong awi lai ding e. Mi tung na lungkhamna gen lecin pawlkhatte in maw, na lungkham behbeh nadinga hong hopih thei lai ding e. Nang lah lungkham mahmah, hong gente in lah a kha ek khawnga hong gen beh thei lai ding e. Ahi hang Jesu tungah na lungkhamna sung lecin maw, hong damsak ding hi. Jesu tung na natna sung lecin hong damsak ding hi. Jesu tung na cihmawhnate sung lecin maw, hong tawldamsak ding. Na maban bing ngeungau khawng Jesu sung sungin hong kihong ding. Meiphualpi sa penpen lamnuam pen a suah Jesu. Meiphualpi sa penpen lamnuam pen a suah i Topa. Ute naute aw, tuni-in ah tua Topa Jericho kulhpi kikhak cip a, a haksa mahmahpi lamnuam pen a bawl thei i Topa hi mawk ahi ve. Tulaitak na maban a bin laitak khawng hi ding hi. Topa na muakin hong kihong liahliah lel ding hi. Tulaitakin na cihmawh laitak hi ding hi. Topa Jesu na muakin lamnuam pen, cih theihna lampi pen hong kihong ding hi mawk hi. Nang tunin Pasian tanu na hi ta hi. Nang tunin Pasian tapa na hi ta hi. Topa nang itna tungtawn pan hong suak ding hi loin, ama hong itna tungtawn pan amah hong suak ding hi mawk hi. Nang na itna hi kei ve aw, ama hong itna hi ve. Tulaitak na pa zong om nawn lo thei ding, na nu zong om nawn lo thei ding. Tulaitak na dah pen laitak, na kah pen laitak, na cihmawh pen laitak, na thanem pen laitak, na lungkham pen laitak a hong phamawh kei. Topa nang hong it luat man hong suak ding hi ta hi. Na phat zawh man hong suak ding hi lo, na muak zawh man hong suak ding hi lo, na it zawh man hi kei, ama hong itna hi. Ama hong itna hi, bang hang it? Nang hong bawl lai-in Pasian in hoih mahmah hi hong ci khin hi ven. Singkung lopate, leitungte bawlin hoih ei hi lel hi. Nang hong bawl ciang phat nai lo, thu ngen nai lo, piakhia nai lo, sem nai lo, bangmahmah gen om nai lo. Hoih mahmah hi cih ngeungau pen angtanuai hi. Nang hoih hong sa ngeungau hong bawlpa hi. Na vengten hoih hong sa lo thei ding, na inntungten hoih hong sa lo thei ding, na phaitamten hoih hong sa lo thei ding, na huankhangten hoih hong sa lo thei ding. Mi tuamtuamten nang hoih hong sa khol lo ding e, a yang hong bawlpan hoih mahmah hi hong cih nungsang a hoih na hi ta ve leh. Hong bawlpan hoih mahmah hi hong cih nungsang nang pen a hoih na hi ta ve leh. A thupi na hi ta ve leh. A manpha na hi ta ve leh. A gualzo na hi ta ve leh. A daupai na hi ta ve leh. A nuamsa a ci thei na hi ta ve leh. Hong bawlpan hoih mahmah hong sa hi mawk hi. Hoih keng ci nawn kei, hoih mahmah ing. Ka cidam kei ci nawn kei in, ka cidam mahmah hi ci den in. Lupna tungah tau a nam laitakin tuni ka cidam hi ci ngiat in. Leitungah la tam, gospel tam, la tam a phuak mahmah khat ei, Fanny Jane Crosby. Topa aw, kei khua mu lo, kamsia sa mi ngei mate, a vom la mu lo, a kang la mu lo, a san la mu lo, na kamsiat luai ngei Topa cih leh Topa in bang ci ta? Ka tanu Fanny Crosby aw, tua na phunphunna na hu zong ka thupha hi ci zen mawk hi. Khat veivei Topa tung khawng phunphun kha, hanghang kha, thumthum kha, tua i hanhanna, i thumthumna, khat veivei khawng bang ka laisa i hehkhakna, i thangpaihkhakna, i lungkhamna, tua i hu pen Topa thupha hi khin ta. Sum le pai bangzah nei hi masa lo, inn le lo bangzah nei hi masa lo, pilna siamna bangzah nei hi masa lo, suan le khak bangzah nei hi masa lo, bangzah lawhcing hi masa lo, bangzah daupai hi masa lo, bangzah gualzo hi masa lo. Nang pen maw hu na san himhim nak le Pasian thupha a sang ta. Pasian thupha a sang ta na hi ve leh. Tua ahih manin tunin ute naute, Pasian in maw nang tungah thupi takin ah a lunggulh pen bang? I welcome ding. Mary in bang ci a hiam cih leh, aw, Mary aw, nau na pai ding hi. Na sung pan Jesu suak ding hi a cih lai-in Mary in a laisa hi thei lo ve. Tua bang hi thei lo ding. Mi nong telkhial ding. Mi nong telkhial in teh tua bang hi thei mahmah kei ci mawk hi. Tua ahih man tunin Jesu na sungah Jesu a suak dingin muak in. Welcome ngiat in. Welcome ngiat in. Mary in bang ci ta? Ka laisai. Kei Topa nasemnu ka hi hi. Aman Topa na sem nai na le sem nai lo ve. Nungak hi pan hi ven. Nungak siangtho hi pan hi ven. Topa nasemnu ka hi hi. Na gen bangin piang ta hen. Let it be so according to your word. Na gen bangin piang ta hen ci mawk. Topa kammal welcome ngiat. Topa kammal muak ngiat ahih manin amah tawnin leitung mawhna a puakhia ding Pasian tuuno Jesu hong suak hi mawk hi. Ute naute, tunin nang tawna Jesu in na lamdang sem nuam hi tai ve leh. Nang tawna Jesu in thupha hawm nuam. Nang tawna Jesu in cina damsak nuam. Nang tawna Jesu in gentheite nopsakna pia nuam. Nang tawna Jesu in mawhna a neite mawhmaina dinga Topan sam nuam. Nang tawna Jesu in nuntakna thakhawm ziahziah nuam. Nang tawna Jesu in lungdamna gospel thu tangko nuam. Nang tawna Jesu in cina damsak nuam. Nang tawna Jesu in Pasian vangliatna mite tung kilangsak nuam ahih manin ah, Topa na deih bangbang hong zang in ci-in na kiphal in, na kidawh in, na nuntakna limlim na a phal takin na om mawk in. Topa nang hong zang nuam hi mawk hi. Na khut Tuni in a thakin khatvei na lam dih in, na khete tawh na ding dih in, na mitte na haksak sitset dih in, na bilte khawngin Pasian kammal ngai dih in na om sitset dih in. Mi khat i nuntakna maw, sense nam nga nei hi a. Tua sense nam nga teng pen bang teng hiam cih leh maw, khatna muhna i mit tawh, nihna bang lawnna i khut tawh, thumna zakna i bil tawh, lina ah a gimnam zakna i nak tawh, ngana a lim le a lim lo telna theihna i lei tawh. Tuni a hong suak ding Jesu in na muhna hong kilamdangsak nuam hi. Na zakna hong kilamdangsak nuam hi. Na lawnna hong kilamdangsak nuam hi. Na gimnam dikna hong kilamdangsak nuam hi. Na lei tawh na cepna hong kilamdangsak nuam hi. Nidanga na cep peuhpeuh a khate hong suak ding Jesu in hong khumsak nuam hi. Nidanga na muh peuhpeuh a bingte ta, a bingte pen tun Topan hong kihongsak nuam hi. Nidanga ka laisai na zak thute khawng pen thusia bekbek, dahna bekbek na zak leh tunin Topan lungdamna hong zasak nuam hi mawk hi. Thupha hong zasak nuam mawk hi. Topan tuni-in ah maw, na mit mahmah Jesu in hong bawl pha ding hong pai hi. Na khut mahmah tawh na lawnte hong bawl pha ding hong pai hi. Na bil mahmah tawh na zakte hong bawl pha ding hong pai hi. A gimnam, na gimnam, nidanga bang gimnam, nidanga zu gim khawng nam ding, za gim khawng nam ding, khaini gim khawng nam ding, tuibuk gim khawng nam ding, kunpawng gim khawng nam ding, sahdah gim khawng nam ding, zuau gim khawng nam ding, thadah gim khawng nam ding, hehna gim khawng nam ding, lungtomna gim khawng nam ding, nuakna gim khawng nam ding. Tu-in bang Topa vangliatna muhnopna gim nam ding, thupha gim nam ding, cidamna gim nam ding, maitaina gim nam ding, suahtakna gim nam ding, gualzawhna gim nam ding. Pasian vangliatna na tungah hong kilang ngiat ding. Na tung kilang ngiat ding. Nidanga na gimnamte tun hong kibang nawn lo ding hi. Meiphualpi sungah Shadrach, Meshach, Abednego te meiphualpi sapi sung kikoih suk a, kang cih bang hi lo, a sam kang cih bang hi lo, a puan kang cih bang hi lo, meikhu gim zong nam lo ci mawk hi. Bangzah bangzah in haksatna thuakte lecin maw, haksatna gim hong namsak nuam lo Topa hi. Bangzah bangzah in dahna kahna tuakte lecin maw, dahna kahna gim hong namsak nuam lo Topa hi. Bangzah bangzah in lungkhamna tuakte lecin maw, lungkhamna gim hong namsak nuam lo Topa hi. Topa na gimnam limlim maw, ama itna gim hong namsak nuam, ama lungdamna gim hong namsak nuam. Tunin lungdamna gospel adingin, Topa adingin thu na nget veuveuna, na piakkhiatna, Topa kammal na pulakna, Topa adingin ah Topa nasemte khawng tha na piak veuveuna pen maw, Jesu itna gim a nam ding na hi veleh. Jesu itna gim a nam ding na hi veleh. Mary in ah sathau namtuite hong in ah Jesu i a khete zutin a sam tawh hong zut a, tua inn sung khempeuh namtui, gim namtui hong nam hi ci mawk hi. Jesu ading na kizatna peuhpeuh ah maw namtuina hong om ngiat ding. Jesu adinga maw na khut na lapte hong namtui vangvang ding. Jesu adinga na khe tawh biakinn khawng na paite maw hong namtui vangvang ding. Lungdamna gospel thu tangko nasepna khawngah thu na nget a, piakkhiatna na bawl a, thupha na piak leh na gimnam maw hong namtui vangvang ding ahi aw. Na gimnam hong kilamdang ngiat ding. Pasian vangliatna gim hong nam ngiat ding. Mary in Jesu tungah sathau namtuite sungin a samte khawng tawh a bawl laitakin a gei panin Judah siakah zo heh cihtakin na heh hi. Hih banga Jesu tungah na bawl pen pammaih lua hi. Mizawngte huh lehang maw hihte tampi man ding hi ci mawk hi. Jesu tungah kizangte khawng pammaih a sa valvalte khawng pen maw, a nungsangte a min khawng kilo khol lo hi ei. Tuni dong na zan na zau diamah Judah siaka zo phawkna pawlpi cih lam kei, Judah siaka zo phawkna biakinnpi cih lam kei, a min mahmah Judah siaka zo cih a min mai a gelh zong om tuan kei. Bang hang? Jesu adinga a nuntakna pammaih a sate a min mahmah zong kimangngilh hi mawk hi. A hong Jesu a dia nuntakna a pia veuveute, Jesu a dia nuntakna maw a semte, Jesu a dia nuntakna a bawlte, Jesu a dinga nuntakna a zangte, Jesu a dinga a hih theih naknak le a khut a lam, a khe tawh a pai, a neihsa lamsate phaltaka Jesu a dinga a zangkhete pen maw a min uh kilo lo mai ding. A nasepna hoihte uh kigengen mai ding. Nungin zong khatvei in gen khin ta ing. Kawlgam ah zatson phawkna, zatson phawkna cih bang pawlpi om. Uno phawkna pawlpi om. Khuptopa phawkna pawlpi om e. Sia Vial Nang phawkna pawlpi om e. Sia Hau Lian Kham phawkna pawlpi om e. Peter phawkna pawlpi om. Paul phawkna pawlpi om. Mate phawkna pawlpi om. Luka phawkna pawlpi om. Kalaisa Thomas phawkna pawlpi om. Philip phawkna pawlpi om. Andrew phawkna pawlpi om. Ahi hang Judah Sia Ka Zo phawkna pawlpi om lo. Judah Sia Ka Zo Memorial Church cih khawng om lo. Bang hang? Jesu a ding a, a man, a nuntakna a neihsa pammaih sa valval ahih cianga amah limlim kiphawk lo. Tuni na Topa Jesu a dingin, tua hong suak ding Jesu na muak in. Tua hong suak ding Jesu a dingin na neihsa, na lamsa, na hu, na tha, na ngal khawng na sukkhia veuveu inla na kipia dih in. Na nuntakna nang khang sang, na tu khang, na ta khangah manpha zaw ding, limci zaw ding, lawhcing zaw ding, thupi zaw ding, gualzo zaw ding, ci mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah Christmas message khatna ah Pasian in nang hoih mahmah hong sak pen na hoih zawh ni hi loin, hoihna khat beek na bawl ma nangawnin hoih mahmah hong ci pan tu dong hoih hong sa hi. Tu dong hoih hong sa hi. Tua ka thugen a ngai lian a, zukam nam philphel khawng a ngai na om hah leh Topa nang hoih mahmah hong sak laitak mah hi veve mawk. Tu laitaka ka laisai biakinn a tung zo vet lo khawnga, inn sung khawnga san philphel a ka thugen a ngai na om vua leh Topa nang hoih mahmah hong sa veve mawk hi. Topa Pasian in nang hong bawl lai-in hoih mahmah hong sa hi. It was very good, ci hi mawk hi. Na khut na lap zawh lo hang hoih mahmah hong sa veve. Pasian min na phat zawh lo hang hoih mahmah hong sa veve. Biakinn na tun zawh loh nin hoih mahmah hong sa veve. Hoih hong sa pa hang i lungdam hi. Mi khat in i puansilh khawng, ka lai tuni na puansilh na hoih ve ciang ci le maw, i omdan khawng hong kilamdang pah in maw, i thang nuamin nuam kisa pong hi ei. I tate khawng, naupangte khawng bang puanthak leisak dingin hoih sam ci ei maw boih, kilawm sam ci ei ci leng maw, i thu khawng mang pah lel mawk hi ei. Pasian in nang hong bawl ni-in hoih mahmah lo hi hong ci zenzen bang hi le bel thadahuai peuhmah ding ahi ve. Ahi hang Topa nang bawl laitakin hoih mahmah hi. It was very good, ci ahih teh thanuam tak hi. Topa maipha zon tak hi. Khutlap tak hi. Thu nget tak hi. Topa kammal ngaih tak hi. Topa biakinn tun tak hi. Topa ding i nuntakna zat tak hi mawk hi. Topa nang hoih hong sa ngiat hi. Topa nang thupi hong sa ngiat hi. Topa nang hong bawl limlimin hoih mahmah hi, ci mawk hi. Bawlkhial khai ngei ci dek lo hi. A bangci lawmlawm ahi a ci dek lo hi. Lametna tawh hong bawl zong hi tuan kei, hoih mahmah hong sa Topa hi mawk hi. Tuni na din munah hoih mahmah hong sa Topa hi mawk hi. Thupi hong sa Topa hi mawk hi. Tua ahih man Topa nang hoih mahmah hong sa hi. A nihna bang, tuni hong suak ding Jesu in maw, nang na it man hong suak hi lo ahi aw. Aman hong it man hong suak hi. Nang it zo lo phamawh kei, phat zo lo phamawh kei, thu ngen zo lo phamawh kei, piakhia zo lo phamawh kei, aman hong it ahih man hong suak hi. Ute naute, hong itte hong hawhte vaimuak kisam hi. Jesu nang hong it man hong suak ding ta hi. Ka lungdam sia maw Jesu aw, na cih beek theih nak le na nuntakna kilamdang ding hi. Ka lungdam sia maw Jesu aw, na cih theih nak nak le na khan hong kilamdang ding hi. Ka lungdam sia maw Jesu aw, na cih theih nak nak le na innkuan hong kilamdang ding hi. Ute naute, Zekheus in maw, Jesu khuadang a delh zong hi sam lopi e. Jesu hong pai ding hi cih Jeriko ah a theih teh, muak ding a lungsim ah mawkin theitek tung kahto a muak ahi ve leh. Jerusalem ah a delh zong hi lopi Zekheus in. Bethlehem ah a delh zong hi zenzen lopi e. Jeriko ah amau omna khua a tun taktak mawk teh, muak loh phamawh ve e, delh loh phamawh ve e, ci ngaihsutna tawh muak, delh, singkung tung kah, lungsim khempeuh tawh welcome ahih manin, tuni-in hih inn sungah hotkhiatna a tung hi, ci mawk hi. Hotkhiatna pen maw, muakna pan kingah hi. Hotkhiatna pen maw, itna tawh muakna pan kingah hi. Na innkuan sungah Topan na lamdang sem hen na cih leh, Na bangkua sungah Topan na lamdang sem ta hen na cih leh, na pasal tungah Topan na lamdang sem hen na cih leh, na zi tungah Topan na lamdang sem hen na cih leh, na tate tungah Topan na lamdang sem hen na cih leh, na ta, na nu na pa tung Topan na lamdang sem hen na cih leh, Jesu hong suak ding Jesu pen na muak ngiat in. Zekhes in Jericho ah Jesu a muak hi sam kei. Nazareth ah zong a va pai vingveng hi sam lo ve. Bang ei a, Bethlehem khawng zong a pai sam lo pi e. A khua uh a tun taktak teh a muak ahi ve leh. Tunin Jesu vantung pan leitungah nang hong it man a hong pai ding hi ta. Muak in, muak in. Na mimal hong kilamdang ding hi. Na innkuan hong kilamdang ding hi. Na pawlpi hong kilamdang ding hi. I minam hong kilamdang ding hi. I gam hong kilamdang ding hi. Jesu muak ngeungau dih ni. Hong it penpen pa hong suak hi ta hi. Hong it penpen pa hong pai hi ta hi. Hong it penpen pan hong vil hi ta hi. Hong hawh hi ta hi. Hong lengna hi ta hi. Muak ni. A thumna bang, na maban hong honsak ding hi. Hong bawlpha ding hi. Nang zangin na lianpi a sem ding Topa hi. Pasian in nang hong bawl a in hoih mahmah hong sa hi. Na hoih zawh man hi lo hi. Hoih mahmah hong ci giat hi. Nihna hong it mahmah ahih man hong suak hi. Nang itna tung kingai masa lo hi. Nang hong it pa hong suak hi mawk hi. Muak in. Thumna, nang tawnin, nang zangin Topan na lamdang sem ding hi ta hi. Leitung lok ziahziah ding hi ta hi. Topan nang zangin mawh nei mite ama khephung tun ding hi ta hi. Topan nang zangin maw cinate damsak ding. Nang zangin lungkhamte lungdamsak ding. Nang zangin maw a kente suaktasak ding. Topan nang zang ding. Jesu in bang ci hi ta? Mary te, Martha te, a sanggamte kiangah, Lazarus tungah sihtunna dialte phel un, ci-in ah, a sanggamte in Lazarus tungah sihtunna dialte hong phel uh takteh suakta hi mawk hi. Jesu in nang zanga mite suaktasak nuam hi. Jesu in nang zanga mite cidamsak nuam hi. Jesu in nang zanga mite lungdamsak nuam hi. Jesu in nang zanga mite Pasian vangliatna musak nuam. Jesu in nang zanga innkuan sungah nopna piangsak nuam. Jesu in nang zanga maw khua sungah nopna piangsak nuam. Pawlpi sung khanlawhna piangsak nuam. I gamah revival piangsak nuam. Leitung bupah revival piangsak nuam hi. Nang zangin kha khanlawhna revival Pasian in Zogamah, Kawlgamah, leitung bupah piangsak nuam hi. Nungzuite mi tampi khol lo, 12 lakah Judah Iskariot pa loin, ama tangin Matthai kiteel in ah, mi 12 mah hong pha veve hi. Tua teng Jesu in zangin leitung bup tuni dong a lok ziahziah hi mawk hi. Tuni in Topa in nang hong zang ding hi ta hi. Na khut Topa in zang ding hi. Na khe Topa in zang ding hi. Na mit Topa in zang ding, na kam Topa in zang ding, na bil Topa in zang ding, na inn Topa in zang ding, na mawtawte Topa in zang ding, na cycle-te Topa in zang ding, na setbing Topa in zang ding, na sumbawmte Topa in zang ding, na ansalte Topa in zang ding, na awte, na hute Topa in zang ding, na puante Topa in zang ding. Tua ahih manin hih 2024 kum Jesu suahna ah nang pen Pasian i zat ngiat a Topa in hong koih ding hi ta hi. Na nuntakna Topa in nang tungtawn a Topa in na lamdang pianpi in piangsak ding. Na nuntakna tungtawn Pasian vangliatna kilang ziahziah ding. Na nuntakna tungtawn Pasian minthanna luang cihtak a luang ziahziah ding. Na nuntakna tungtawn Pasian hoihna luang cihtakin luang ziahziah ding hi mawk hi. Ute naute, ka lungdam mahmah na ah, tu ciangin ah lungdamna gospel thu tangko in Topa in hong zinsak pen 87 kum pan ahih manin ah, tu kum teh kum 37 pha hi. Kum 37 sungin ah Topa hong ompihna ka tuate ka lungdamna lian lua. Tuimang a siampipa Pu Cian Za Go, 96 kumin Topa itna Topa in hong gensak kha in, Jesu Honpa le Gumpa in hong sang in ah, ka laisai pulpit mai-ah thungetna tawh a ki-ap ni-a ka lungdam dan, ka lungdam dan. Kapte Ladawi siampupa Pu Neng Za Nang, 2001 kum June kha ni 9 ni-in ah Jesu Honpa le Topa in hong sang in ah, ka tuiphum laitak ah ka lungdam dan, ka lungdam dan. O Vangte ah Pu Cin Khen Khup, dawi siampi kum 40 val a sempa, 2007 kum a Vangte lawki kem lai-in ah Jesu Honpa le Topa hong sang a, ka tuiphum khak ah ka lungdam dan maw. Dawi siampi a sem, kum 40 val vilvel a sem mi thumte nuntakna Topa in ama khephung tun a hong koih khak, kei pen mi khel ding hi loin, Topa in Aman a khel nopte ei hong zanga a khel hi mawk hi. Khat veivei khawng cialpi bawl tak ciang mi khawng kikhel zuahzuah dingin lamen, ei a mi khel ding hi lo. Jesu itna thu a gen ding hi in a khel ding pen Jesu na hi mawk. Mi lungtang khel ding Kha Siangtho na hi mawk. Tua ahih man tuni nang lungdamna thu tangko lel lecin maw, Topan a khel nopte khel ding hi. Nang pen mi khel dingin hi lo. En tua mi khel theih ning vangliatna nei lo ve. Ei pen a Jesu itna lungdamna gospel thu tangko ziahziah dingin khelpi a khel ding Kha Siangtho hi mawk hi. Jesu khephungah amau teng tung dingin Jesu in a tung masasa khel ding. Kha Siangtho in mi lungsim hei mawhna hong phawksak thei. Jesu hong musak umsak thei, bangci bang hiam thei keng. Jesu itna thu nasia taka i gen takteh, Jesu itna thu i gen cianga tua i gennate amau nuntakna a umsak thei ding, a khel thei ding pen Kha Siangtho hi mawk hi. Kha Siangtho thu tuni-inah Pasian in a lamdangin nang sem dinga, na nuntakna hong kilamdang ngiat ding hi. Na vang, na Topan a hoihna nang tungtungsak ngiat ding hi. Tua ahih maninah Pasian in nang tungah lamdang piangsak henla, tuni pen Christmas message kong pia nopin, Pasian nang pen hoih mahmah hong sa hi, khatna. Nihna, Pasian in nang hong itna hong suak hi. Thumna ah, nang zangin Topa na lamdang sem nuam hi. Nang zangin Topa in leitung kilamdangsak nuam hi. Nang zangin Topa in mite nuntakna kikhelsak nuam hi. Nang zangin Topa in mite nuntakna a khephungah Topa in tunsak nuam hi. Tulaitak lungsim sia khawng a nei kha, ka lai mi mawhsak ding lungsim khawng na neih leh tua khempeuh a bawlpha dinga Jesu hong pai hi. Tulaitaka mi gen siasia nuam a lungsim khawng a haksa na om uh leh tuate mah zong a bawlpha dinga Jesu hong pai hi. Tulaitaka mi khawng a haza a, mi khawng koici leng ka gensia thei tam, koici leng mi khawng ka ko thei tam, koici leng mi khawng ka mawhsak thei tam ci-a ngaihsutna na neih leh tuate mah zong a bawlpha dinga Jesu hong pai hi mawk hi. Pasian in na nuntakna tuni-in thupha hong pia ngiat dinga, tuni pen Pasian vangliatna na muh ni hi ta hen cih mimal kim tungah tua teng gen nuam ing ei. Topa na lamdang thupha hong pia henla, tuni na lungdam ni ta hen, tuni na suahtak ni ta hen, tuni na gualzawh ni ta hen. Nang hoih mahmah hong ci Topa hi. Nang hong it a, nang itna hi lo, ama hong itna tawh hong suak ding hong pai ngiat Jesu hi. Tuni-a nang zanga, na khut, na khe, na muk, na kam, na tha, na ngal zanga na lamdang a sem nuam, mi nuntakna kikhelsak nuam Jesu hi. Tulaitak na lungsim a nit leh hong siangsak ding Jesu hi. Na lungsim a kawi leh hong tangsak ding Jesu hi. Na lungsim a hazatna lungtang na neih leh hong siansuah ding Jesu hi. Na lungsim ah tuni-in ah mi khawng muhdahna, langpanna, gensiat nopna, Pasian nasemte khawng mindaisak nopna, Pasian nasemte khawng zahpihna na neih leh tua khempeuh a bawlpha dinga Jesu hong pai hi ngiat hi. Na khan Topan kilamdangsak ta hen. Mimal kim tungah Topan thupha hong pia ta hen o. Lungdam mahmah ei, Topa thupha ci nei nuam mahmah ngei, Topa thupha maw.